Hello, sopi u le nao te ho. Kei hiche Jasmine Family Channel jong hi subscribe nei hin pehpeh ding uvin amasapen in kahin thum e. Keiho inkon hi Malaysia gam a ka um uvin, mi gam mi lei a inkon in ka um ji uvin. Khatvei vei le lungnopna dia video kahin bol ji ahin. Nei hin thapbeh diuvin kahin thum e, sopi u le nao te ho. Subscribe nei hin pehpeh diuvin amasapen in kahin thum in ahi. Cha ni kanei in ka u hiva hi, ama hi le ka pa u ahi e, ama ka pa u. Achunga toh khu ahile ka chanu a u pen. Ka chanu u pen ahi in, hiva tounu khu ahile, ka chanu aneo pen pen nu ahi in ahi. Ama chu, amin chu ahile, Nunnom ahi e. Kei ka min chu ahile, Lampheng kahi in. Ka u min hi ahile, Pau, Kakam ahi e, Kakam na. A u min hi ahile, Vungboi na. Vungboi ahi in. Anao hi ahile, Nunnom akiti na hi e le. Keiho family hi Malaysia gam sunga na, refugee in na. Mi gam mi lei a hahsa tah in ka um uvin. Ahivangin khatvei vei na. Khatvei vei lungnop kipana dinga hi channel khat kahin hon na, video kahin post, kahin ten ji ding ahi in. Nei hin thapbeh uvin tin jong kahin thum in ahi e. Keiho hi le Malaysia Sunway sunga ka um uvin ahi e. Ka channel u subscribe nei hin pehpeh diuvin kahin thum in ahi e. Ka kipah e. Tahi na. Khatvei sun sun ahi e, video kijai ho jong hi. Khatvei sun, khatvei. Khatvei vei le lungnopna dia. Lungnopna dia hi kahin bol ji ahi bouve, nei hin vetpeh diuvin kahin thum in ahi. Hello. Hello, cho.